Horas ma di hita angka damang dohot dainang. Ise na nuaeng na laho paboahon partording ni ompunta si Sarang Banua Pandiangan, i ma na laho tu tano Dairi manang tu tano Pakpak. Jala na paling utama siparrohahononta, na saleleng on godang do mandok, sai si Sarang Banua do didokkon siangkangan sian ompunta Guru Solondas on. Asa hupatorang annon amang, aha do alasanna, dia do umbahen na gabe songon i. Gabe ma di angka dainang, asa tualusi amang da. Ompunta Toga Pandiangan i ma anak patoluhon ni ompunta si Raja Lontung. Berarti ompunta Toga Pandiangan on mulai sian on ma adong marga. Jala bereng hita siamun Sambirang, Sinaga, Situmorang, tu torunta muse Nainggolan, Simatupang, Aritonang, Siregar. Ndang pala be hulala ingkon paboaon, mungkin ra nga iboto hamu be molo sahat tusi. Jadi mulai sian ompunta Toga Pandiangan tu toru, i ma na mamangke marga Pandiangan. Jala di angka hahadolinta pe dohot anggidolinta, sian na pitu i do adong mulai marga. Jadi di hita pe songon i ma tong. Ia ompunta Toga Pandiangan, anakna sada, i ma ompunta Datu Ronggur. Ia ompunta Datu Ronggur on, anakna dua. I ma ompunta Guru Solondas on, i ma na tading di Tano Urat manang di Sitolu Tali. Alai sipaidua ma i, i ma ompunta Sarang Banua. Alai hatop do on ompunta Sarang Banua on laho mangaranto tu tano Dairi manang tu tano Pakpak. Jala ompunta Sarang Banua on, ai bapakna pe marga Pandiangan, ompungna pe marga Pandiangan. Berarti ompunta Sarang Banua pe ba tong do marga Pandiangan da. I do. Jala ompunta Sarang Banua on tong do adong do angka parbinotoan ni on. Jadi siangkangan do na tading di bona pasogit, sipaidua ma na laho tu pangarantoan. Boasa siangkangan tading di bona pasogit? Hualusi pe annon. Alai jolo hupatorang ma jo parlangka ni ompunta si Sarang Banua on di hita. Ia ompunta si Sarang Banua Pandiangan na laho tu tano Dairi. Sahat ma imana manang das ma imana di tano Dairi pada hatiha i. Mangoli ma imana dison, tubu ni on adong ma sada na margoar si Solin. Do. Alana ompunta si Sarang Banua nangkaning marga Pandiangan, berarti anakna on pe, tubuna on pe, ba tong do marga Pandiangan. Alai sanga tutu saleleng on, nga tano ma ate, nga tung mansai bagas jala leleng, ndang dipangke marga Pandiangan i, nga tatanom. Hita tanom, hita pomparan on, pomparan on ma mananom, manuguthon. Ala olo hita di angka hata bajibaji ni halak. Tubu ma ompunta si Solin, na margoar si Solin, di tano Dairi manang tano Pakpak. Laho ma muse ompunta si Sarang Banua on dompak tano Karo. Ompunta on do na laho. Dung tubu ompunta Sarang Banua on di Dairi, mangaranto do imana muse laho songon patuduhon angka parbinotoanna. Laho ma imana tu tano Karo. Pada hatiha i tartangkup ma imana di tano Karo, ditangkup panglima ni raja tano Karo. Asa taboto. Dung na tartangkup on imana disi, songon hata songonari dipenjarahon. Molo sangkatan ni ompunta na jolo, ibeakhon. Nga itambak be patna, tanganna dohot patna. Nga ibeakhon be imana. Jala pada hatiha i, marsahit ma raja na di tano Karo. Marsahit. Dung diboto ompunta si Sarang Banua Pandiangan on, marsahit raja i. Didokkon imana ma tu panglima ni Raja Tano Karo. Ai na boha do huroha raja i, amang? Marsahit raja i songonari, ninna. On sada dalan ma on dipatudu tu ompunta on, asa lam tarida ompunta si Sarang Banua on di Tano Karo. Antong, molo marsahit do raja i, boi do tu bati, ninna. Molo songon ompunta na parjolo mandokkon, idaon i. Boha? Boi. Antong, molo lomo do rohamu naeng ubatanku rajamuna i, palua ma au sian on, ninna. Asa hujumpai raja i, ninna ompunta si Sarang Banua Pandiangan. Diubati ompunta si Sarang Banua Pandiangan ma Raja Tano Karo. Asi ma tutu roha ni panompa i, malum manang gompas. Malum ma raja on, morok ma sahit sian angkulana. Ndang malum. Molo sahit, ndang boi malum. Ndang. Alai morok ma sahit on, manang na borit on, sian angkula ni Raja Tano Karo pada hatiha i. Las ma roha ni Raja Tano Karo. Ala nunga gompas imana, nga sehat songon hata songonari. Antong, nga sehat be au dibaen ho, nga gompas. Aha ma naeng baenonku sipalas roham, ninna Raja Tano Karo ma tu ompunta si Sarang Banua Pandiangan. On, ialusi ma. Antong molo songon i do rajanami, lean ma di au sada borumi asa adong na gabe dongan saripengku manang parsonduk bolongku, ninna ompunta si Sarang Banua mangalusi raja na di Tano Karo. Bah! Songon na kaget ma pangkilalaan ni Raja Tano Karo pada hatiha i. Manang songon na songgot pangkilalaanna, marsampur songon na lucu, manang songon na giot. Boha do annon on naeng, ninna roha ni Raja Tano Karo. Dialusi ma. Ai adong do nian baoa boru. Alai nunga matua, ninna, jala nunga mansai ganjang umurna, ninna Raja Tano Karo. Boha ma baenonmu annon i, ninna Raja Tano Karo. Tano Karo on. Songon on ma rajanami. Molo au si Sarang Banua Pandiangan na borhat sian bona pasogit. Las hau ni gadong na masak i pe dilean ho tu au, molo au do manuanhon on tu tano i ingkon tubu, ninna ompunta si Sarang Banua mangalusi Raja Tano Karo. Las ma roha ni Raja Tano Karo pada hatiha i. Dilean ma boruna naung matua on, gabe dongan saripe ni ompunta si Sarang Banua. Toho ma tutu, dibuktihon ompunta Sarang Banua on ma pollungna i manang hatana i. Jumpang ma tutu tingkina. Jumpang dohot arina. Manggora ma pamuro. Mardenggan pamatang ma boru, i ma boru ni Raja Tano Karo on, naung nibaen ni ompunta si Sarang Banua on gabe dongan saripena. Tubuan anak ma on, ibaen ma goar ni on si Sebayang. Jala asa ibaen pe goar ni on si Sebayang, adong do arti ni on. Nah, arti ni on aha? Asa taboto denggan. Unang sai songon na mangalecce pangkilalaanmu ala hubege, ala hudokkon. Unang. Unang angka na sala i, ndang idokkon hamu rundut. Ia na tigor hupaboa dohot na toho, idokkon hamu rundut. Asa tapaihut-ihut, amang da. Tubu ma ompunta na margoar si Sebayang. Jala dibaen pe goar ni on si Sebayang, adong do lapatan ni on. Ai alana ompunta si Sarang Banua ro tu hombar i, na ibayakkon do, manang ibeakkon. I do asa ibaen goar ni uratna, manang ompunta on ibaen ma goarna si Sebayang. Ai na ibayakkon do imana di Raja Tano Karo do imana pada hatiha i. i ma partordingna asa adong ompunta na margoar si Semaya. Jala boi sungkunonmu. Atik boha laho hamu tu tano Karo, sungkun hamu na mangantusi. Unang antong partenggen, parmabuk isungkun hamu. Siboto hata do, manang siboto pollung do, siboto tarombo do sungkunon ni angka damang dohot dainang. Molo si Sebayang on di tano Karo, on ma marga na termuda di tano Karo. Ndang toho, sungkun hamu, laho hamu tu tano Karo. I do amang da. Si Sebayang on ma, manang Pandiangan Sebayang on ma, marga na termuda di tano Karo. I ma taringot tu ompunta si Sebayang. Solpu ma muse. Dung tubu ompunta na margoar si Sebayang on, laho do muse ompunta si Sarang Banua dompak Aceh, i ma Aceh Tenggara. Laho ma imana tusi, mangoli imana muse disi, tubu ma sada dakdanak baoa muse, i ma na margoar si Selian. Idok ma i Pandiangan Selian. Ai ompunta Sarang Banua marga Pandiangan. Berarti anakna on pe tong do marga Pandiangan. Tubu ma isi Pandiangan Selian di tano Aceh, manang Aceh Tenggara. Songon i ma partording ni ompunta si Sarang Banua. Jadi ompunta si Sarang Banua on tolu anak ni on, alai pulik-pulik ina. Songon i ma partordingna di hita saluhutna. Boi pe muse hita paganjang tu angka ari na mangihut. Jala na mangihut muse. Boasa sai digulut pomparan ni ompunta si Sarang Banua Asida Siangkangan? Tangkas bege hita. Molo ompunta si Sarang Banua, si nomor dua do na amang da, siangkangan do ompunta Guru Solondason. Jala on ma talenta di pomparan ni ompunta Toga Pandiangan. Di anak patoluhon ni si Raja Lontung on, on ma talenta amang. Molo ompunta Toga Pandiangan sian ginjang sahat tu toru, tetap do anakna siangkangan na tading di bona pasogit. Alani aha? Unang sanga kosong tano urat i, unang sanga kosong huta si Tolu Tali i. Diutamahon ingkon parjolo siangkangan tading di bona pasogit. I do. Bereng hita tu ompunta si Raja Humirtap Pandiangan dohot ompunta si Raja Sonang Pandiangan na dua on. Tong do, siampudanna i do tong, manang si nomor dua i do tong dipaborhat amongna, dipaborhat ompunta Raja Parhutala Pandiangan, pabolak jampalan tu Onan Runggu. Tading do tong siangkangan manang buha bajuna. Bereng. Na patoluhon. Bereng hita amang. Hea do hamu amang laho tu bona pasogit tu tano urat? Hea do? Sungkun hamu ma disi. Atik boha na margabus ahu ate, amang da. Ha? Mandompakkon tinambor ni ompunta Raja Parhutala na sangap i ma. Adong disi dua jabu marbara pada hatiha i. Ise on? Pandiangan Pande, Ama Timo panggoaranna, mangalap boru Simbolon. Asa tangkas. Jadi tong do sian pomparan ni ompunta siangkangan do tetap na tading di bona pasogit, manang di tano urat, manang di si Tolu Tali. Molo sianggian manang na siampudan, i do dipaborhat. Diutamahon ingkon adong disi unang sanga jonto manang unang sanga putus. Ndang adong na tading di bona pasogit. Songon i ma jolo hupatorang di angka damang dohot dainang. Molo tung sipota gogo pe soara, sipota nenget, marsiantusan ma hita amang dohot hamu inang. Jadi asa hudodingkon jo muse, adong doding taringot tu partording ni ompunta on dohot namborunta on. Portibi na mangilas on, ndang hita nampunasa. Parsatongkinan do dison, parsatongkinan do dison, luhutna na mamolus do. Parsatongkinan do dison, parsatongkinan do dison, luhutna na mamolus do. Antong sai holong ma gomos, poda ni namborunta i, namboru si Saroni, boru Pandiangan i, ngolu ni tondi ni doli. Nang poda ni ompunta i, Raja Parhutala i, marga Pandiangan i. Nang poda ni ompunta i, si Raja Sonang i, marga Pandiangan i. Marsangap ma ompu, mula jadi na bolon. Disuru ompungki manogu tondingki. Rap taoloi ma tondingku, panogu ni ompungki. Asa tarapothon tondi tu solu ni ompungki di ari patupiki. Asa tarapothon tondi tu solu ni ompungki di ari patupiki. Ale ompu mula jadi, mula jadi na bolon i, sahat tu ho ma ngolungki, nang ngolu ni tondingki, asi roha ni ahu. Sahat tu ho ma ngolungki, nang ngolu ni tondingki, asi roha ni ahu. Ihut ma ahu ale ompu, rap dohot poda namboru. Baen ma tondingki ompu, na gabe siluan i, tu da ompu mula jadi. Baen ma tondingki ompu, na gabe siluan i, tu da ompu mula jadi. Marsangap ma ompu, mula jadi na bolon. Disuru ompungki manogu tondingki. Rap taoloi ma tondingku, panogu ni ompungki. Asa tarapothon tondi tu solu ni ompungki di ari patupiki. Asa tarpillit tondi di ari panjouon i, di ari patupiki. Jala na mangihut muse di hita pomparan ni ompunta. Pada hatiha i dibereng manang diida ompunta Raja Parhutala Pandiangan raja na bisuk on, pomparanna i nunga torop. Sian pomparan ni ompunta Raja Humirtap Pandiangan nunga adong dua. I ma na margoar si Pande dohot si Tuan Suhut. I ma Pandiangan Pande dohot Pandiangan si Tuan Suhut. Na paduahon, di pomparan ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan na tading di Onan Runggu nunga adong opat uratna. I ma na margoar si Gultom, si Samosir, si Pakpahan dohot si Tinjak. Jala muse sada nai pahompu ni si Samosir, i ma si Harianja. Berarti ipajae ompunta si Harianja on, lima ma di pomparan ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan urat. Jala taida muse di pomparan ni ompunta si Sarang Banua Pandiangan adong dison tolu. I ma na margoar si Solin, si Sebayang dohot si Selian. Antong ipapungu sude, i ma nidok ni ompunta, sarahutan ma pomparanna. Manang gok ma on 10, i ma nidokna sada rahutan. Antong na 10 on, halak on na 10 panuntun ni on manang among ni halak on marga Pandiangan. Berarti na 10 on pe tong do marga Pandiangan. Sude on. Sian si Pande, si Tuan Suhut, si Gultom, si Samosir, si Harianja, si Pakpahan, si Tinjak. Songon i nang si Solin, si Sebayang, si Selian. 10 ma on, tong do on marga Pandiangan. Asa didok pe Pandiangan songon on, Pandiangan songon on inna. Asa taboto ise siangkangan, ise si nomor dua, ise si nomor tolu, sahat tu na mangihut. Bereng hita saleleng on. Pandiangan Pande, inna do, ndang i do marga Pande. Bereng hita si Tuan Suhut, Pandiangan si Tuan Suhut. Jadi na mangihut pe tu pomparan ni ompunta si Raja Sonang na opat dohot pahompuna sada, ingkon Pandiangan Gultom, Pandiangan Samosir, Pandiangan Harianja, Pandiangan Pakpahan, Pandiangan Sitinjak. Dohot sian pomparan ni ompunta Sarang Banua Pandiangan, Pandiangan Solin, Pandiangan Sebayang, Pandiangan Selian. I ma nidokna sisampulu ompu sisada marga. Asa rap hita mamparrohahon tu joloan on di angka damang. Alai i ma songon pollung ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan na mandokkon. Ndang na dipaksa hita ise na olo. Ise na olo, ihuthon. Ndang olo, sudah. Alana sasaran ni on sogot tu sude tu partondion. Jala na umbalga muse, dipangke na 10 on pe margana marga Pandiangan, ndang malua hita sogot tu surgo i ala ni Pandiangan. Daong. Alai mangula ma hita di porlak ni ompunta Toga Pandiangan. I do damang da. Jala tapaihutihut ma angka hata manang pollung angka naung solpu i. Jala di hita pomparan ni ompunta Toga Pandiangan dohot pomparan ni ompunta si Raja Lontung, asa songon nidok ni umpasa sidohononku di hita. Asa tano ni Sitamiang padohordohor tu tano Pandingdingan. Dos ma rohanta martangiang, anggiat mangasi sahala ni ompunta Toga Pandiangan. Emma tutu. Asa tano Pandingdingan padohordohor tu tano Sipollung. Asa dos ma rohanta martangiang, anggiat mangasi sahala ni ompunta si Raja Lontung. Emma tutu. Horas ma di hita saluhutna, horas, horas.